Nyob zoo rau kuv cov AC txhua leej txhua tus, ua no ces yus los qhwv ncuav noj na. Ib yam hais tias tau peb hnub no ces nqhis nqhis ncuav heev li los lawm. Hmo no ces kuv pog peb kuj los qhwv cov ncuav tsaus puab no na. Hnub no es peb mus de cov nplooj no puag tom teb los ces peb mus khawb qhov pub npua ces peb mus de los. Kuv pog hais tias nqhis nqhis ces qhwv ob peb lub noj thiaj li seb yus ho nyob puas tau es ib ob hnub ntxiv na yom, ces thiaj li muab qhwv li no. Kuv tsis txawj qhwv ces kuv pog qhia qhia kuv, ces kuv tsis txawj qhwv nyob rau hauv daim nplooj es li kuv pog qhwv no na. Ces kuv pog thiaj tias yog kuv tsis txawj qhwv ces seb kuv yuav qhwv li cas. Mas kuv pog hais tias kuv yuav qhwv tog raj xwb kuv thiaj li qhwv tau. Ces kuv tsis paub qhwv ces kuv muab kauv kauv li no coj los qhwv li no, ces ua tau lub ncuav nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Kuv thiaj li hais rau kuv pog hais tias kuv qhwv twb tsis laib li ces ntshe tej zaum kuv yuav mus nqa ib yav ko tsuas los qhwv, muab ntxuav huv yuav muab qhwv na. Es kuv pog luag kuv, kuv pog tseem sib cav tias ua cas tsis txawj qhwv li. Lawv hmo no ces peb ob peb leeg os, tab sis kuv tus noob saum ces twb tsis nrog kuv pog qhwv li os, wb ob leeg qhwv xwb. Ces thaum no kuv thiaj li xyaum muab cov niag nplooj no pua hauv no es muab cov niag es dab tsi txhuv no na tso rau hauv no. Kuv qhwv qhwv no has, lub no kuv cia qhwv tsis laib li tiag. Lub no kuv qhwv tsis laib ces qhwv qhwv ib pliag daim ntooj, tsis, daim nplooj cia li ntuag na. Ces kuv pog thiaj li hais tias ntuag lawm ces kuv pog mam qhwv es kom kuv txhob qhwv lawm, kuv qhwv ces kuv ho qhwv lwm lub no na. Ces kuv thiaj li luag luag xwb tiag. Nej puas xav noj ncuav thiab na lawm? Tam sim no ces kuv thiaj li xav mus khaws ib tug ko tsuas los ua na. Ces kuv thiaj li mus los mus los dhau no na. Hnub no ntawm peb ntuj los los nag heev li ces kuv hais lus ces nws yuav ntxhu ntxhu kawg nkaus li. Thiab tag kis no kuv rov qab los txiav kuv daim khi no ces kuv twb nqhis nqhis ncuav li qub lawm lawm. Thaum no ces kuv twb mus nqa los tso lawm, ces kuv yuav los zaum qhwv. Kuv qhwv zaum no ces kuv yuav txawj qhwv lawm na, vim tias ib txwm kuv tsis qhwv ncuav ib yam kuv pog na. Kuv yuav qhwv nyob rau hauv yav ntoo ces kuv thiaj li qhwv tau ncuav kheej thiab zoo nkauj thiab lub ncuav nws thiaj li ceev ceev thiaj li zoo noj na. Ces kuv thiaj los qhwv tau cov no. Lawv ntawm nej puas los nag os? Cas ntawm peb ntuj los nag ua luaj. Nej leej twg los pom kuv daim khi no ces txhob xwb pais os. Yog tias nej nyiam kuv ces ho mam saib os, tsis nyiam kuv ces ho swb pais li thiab na. Ib yam tias kuv tsis zoo nkauj thiab tsis nrov na. Ces hmo no ces peb los ua cov ncuav no noj. Kuv pog twb hau ib co ua ntej lawm, ces thaum muab cov no coj mus hau ces peb twb ho tau ib co noj thiab. Ces tam sim no qhwv tau pawg ncuav no, ib yam tias qhwv tau ncuav muab ncuav hau lawm ces kuv tus noob xaum wb ho los noj qaub. Cov qaub no nws xya hmoov nplej, cov kua txob hmoov nplej thiab, mas nws qab qab heev li, nws muaj qhov qab qab rog na. Los saib xwb ces qaub ncauj sib lug xwb, nqhis tag zog li lawm. Yog, ces nej leej twg xav